What comes and goes, one time. I do it what Gen Z, one time. Where we can song go, one time. Same old Willie, one time. Where we Muraji, one time. Where we Weezy, one time. One time. People rising up now, one time. Can't ignore our voices, one time. Justice must prevail now, one time. One time. One time. One time. Harambe tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende tunasema leo. One time. Songa mbele kidogo. Hapa sawa. Hapa sawa. Haya. Andu akara umuriaga. Muriaga andu anyumba itu. Ndigiokire. Gucokia ngatho. Mane mutwikite wega. Rorere rukenu. Nyumba ni ngenu. Mutongoria wa rorere ni mukenu. Ni muratwikire wega muno. Gucokia gitio kia Mugikuyu. Mundu ni arathucambitie muno. Ate tutire kiene. Agaturuma. Ate twi maraya ma mbeca. Na inye muramwonyithia kanyoni wa ngethe. Kasongo anyolewa sinyolewe. Kasongo anyolewa sinyolewe. Andu akarao kuma ngoro yakwa thiini amukira ingatho ciakwa. Nyene ndirakenire muno tondu ndiramuhoire mutikendie ruriri na mamutinendia ruriri. Murarugamire na gitio kia Mugikuyu. Umuthi uyu ndurire ciothe ni irahe Mugikuyu gitio. Ikamenya Ruto ndangitukuwa wana na ndangitubanga uri areciria. Ni murarugamirie nyumba itu ni undu wa guthura Kamau. Ni murekire wega na inyuana kia Karau ni ndamurutira ngobia tondu tigane inyue Maruto ni angeratoire githurano ararehete mikora na borithi. Anake marara borithi goko ni Karau. Ndiraiguaga murarugamagia ngari cia borithi mukamera mahingure buti muone ka kwena mathanduku. Akare ndamucokeria ngatho ni ndamutia muno. Inyuo mwe ciana cia mau inyuo mwe itungati ni ndamwihokera ruriri. Niona ndikuri andi ni njoi Nyandarua ndina jeshi ya anake akurangira ruriri na gutire hinde nyumba itu ngiona uru. Ndiraigua muraugaga mutikwendia ruriri. Riu tuga harambe mukauga tutinendia ruriri. Harambe. Harambe. Gituo kia Huruma. Ndiraigua murarangeire murahianaga jeshi. Ate marokaga mukamacokithia. Gituo kia AC nikio marenda kuiya. Jeshi ya itungati cia ruriri. Irauga nikabe kwire kou. Nie mayaga ine ndamuhe gitio. Ni ndamutia muno. Andu Akarao muri agoro na muri abata. Riria history ya Mugikuyu ikandikwo. Riria twanyararitwo ni Ruto. Andu aria macokeire ruriri gitio
ni andu akarau na tutikariganirwo harambe nie regathi wa Gachagua matuko maria mothe mwathani akonjiga moyo ngutura ndimutiyite na ngamuhe gitio nie uria muranjikire uria murekire ruriri no Ngai ukamuriha Mugikuyu riu araheo gitio ndairenge hurwo thimu ni nduriri ciothe kaya Gikuyu mwi murugamo atia ndiramera ucio niwe Mugikuyu ithue turiaga cia mundu tukamenyaga tutire nake tondu mbeca icio ni kuiya iyite na gutire mahaitia kuiya muici tondu ni kuiya iyite harambe na tondu ni nguthie kuria Kibibiri ndirenda gucokia Wanjiku wa muhia mucie tondu ndirakombithitio ni andu a Kibibiri oke ateithie ruriri karau ni ararutire na kana anaruta ni ngatha kati ngatha ndirekete mwetere mwanaka wanyu riu brand new mheshimiwa wa Karau Same Douglas Kamau Waweru. Andu a nyumba mwekuo murauga atia harambe niyo moka kora gitungati niyo muraikirie kura igana kwa igana AC 91% murahe Huruma murahe 91% Ngai ya murathime no amenya ira ni muroni ora ndiratengerete guku no ratongoragia battalion ya Rigiji no ratongoragia nerie ndiratongoragia jeshi niko ziko ndemucokerie ngatho mandoria hinya ndirategera ngoka haria muri makaumeria mathi guthukia kituo ngamabuata turatengerire kuma thaa 8 nginya 11 mararemwo ni wa gwika no kwi njamba imwe itu irahurukire na ndenda mundu wothe wina ngubia arute ndagiko imwe tumutie. Thank you. Hao watu wa Kikuyu walikuwa wametumwa huku. Toro nituramonire, mutironire njamba ya Kiamba. Kawajiko ni muramuonire. Eto tiramuonire aria senti. Mutumia ore wa Murang'a etagwo Nyakang'ai mutiramuonire. Muramuonire. Tukonia. Turera ciana citu ira ciekuria mari. 2027 makainukio rucine tene. Demoria doito. Demorie. Kiama kia olkala ogetago atia. Ate kiama kia olkala ogetago atia. Wacha nione watu wa DCP. Muthamaki wa ruriri atago atia. Ate muthamaki atago atia. Wacha nione wanapenda Rigiji. Ithuĩ ta rũrĩrĩ twĩna mũthamaki witũ ũrĩa atwĩra tũthiĩ mbere tũrĩthiaga mbere, atwĩra tũcoke thutha tweka atĩa, twĩra tũthiĩ mwena, twĩra twathiĩ mwena, tũthiĩ mbere, tũthiĩ thutha, tondũ mũndũ nĩ rigi, mũthamaki witũ nĩ rigi, mũthamaki witũ tũgũkũrangĩra na ngoro citũ na thakame itũ na mĩĩrĩ itũ. Oyo Kasongo ndakuhutia. Harambe yegerekia ndemwe wa andu aitu yenda muria gutire maundu maingi ngika na mwaka umwe no gitio kiu muraheire riria murinjitaga nie ndiriagaga guka ndirikoragwo hau maundu-ini mothe. Ciana citu tugucithomithia nigetha gutire hindi ringi mundu ta Moses Kuria akauma kuu araumire okete mwana wa guku cokora.
ndaigua ri aronire ni akinya 10,000 na mundu wake ndaguthite 1,000 ati kamoka kari araikarite thi aranjire wo gwithugumira aende asiende Kasongo ende asiende safari ya Kasongo kwenda mucie iranjirie ku guko niko twamwambararirie na guko niko twamuthika andu itu ndi mwendete na Ngai amurathime. Harambe Kasongo ende asiende. Hapo mnasemaje Olokalau? Ate mnasemaje? Harambe. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Na wasaliti wa jamii yetu matongo na chone mami mwaganu ainoke kada kainoke. Wangapi wanasema mami mwaganu aende nyumbani? Aende nyumbani. Dena mwanake wakwa guko Nyandarua uria ndirarera ndirahariria atuike mutongoria wa ruriri na wa bururi wa rucio. Ndiramuheire wira wa kurugamirira githurano giki nigetha nyone kandi akinyitie kiro kana kinyitie. Ni aragaririe kana anageria? Ni akinyitie kiro kana kinyitie? Ametosha hajatosha? Nataka nimuite Getungati Senator wa Nyandarua. Olkaraoye! Olkaraoye! Olkarawarambe! Olkarawarambe! Kasongo ameenda ajenda. Tumemshinda tujamshinda. Tulimulima kutukumulima. Tulimbwaga tukumbwaga. Kasongo ni bure si bure. Ni bure si bure. Chama yake tumezika hatujazika. UDA tumezika hatujazika. Eke ige kauroke tigai ruru. Kama mtu anataka kusimama na chama ya UDA, nataka niseme nikiwa hapa Nyandarua, kama headquarter yetu ya Itungati, kama mtu anataka kusimama kiti ya yoyote ya kuchaguliwa na anataka kusimama na chama ya UDA, kama lazima asimame na chama ya UDA, aende akasimame na Sugoi. Nego kanatiguo. Kama mtu ameamua anataka kuongoza watu, anataka kuomba kura kwa chama ya kuchaguliwa. Kama anataka kuomba kura, njia ya kuchaguliwa hapa ni uingie kwa chama yetu ya nyumbani. Chama yetu ni gani? Chama ya nyumbani ni gani? Chama yetu ni gani? Wacha ndio watu wa DCP. Mwisho ando itone kumucokeria ngatho. Nie ndingeno kumucokeria ngatho. Twarugamira ha muthenya gucokia maratathi. Kimwira bare no mane bara ya ruriri. Mwetekira murugame na ruriri rwitu. Hindi o ndamwira harambe mukagwa mutikwendia ruriri. Na mukinjirira mutikwendia ruriri. Na mutiendirie ruriri. Wewe Kasongo wewe. Ametuzoea. Kasongo tulimufukuza. Kasongo kwenda kabisa brother useless. Tulimwambia tunamheshimu, lakini vile alitufanyia jana, akatutumia askari, akatutumia wakora. Hata hiyo heshima hatukuheshimu.
Kama unataka heshima, enda nyumbani. Ule mama utapata huko, mwambie akupatie heshima. Asanteni sana Kristo mrazime. Asante sana. Niko na wale wanataka kiti ya governor. Mheshimiwa Theuri wakili, pigia makofi. Niko na Nderi Dea.